Selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. 2018 senesiniñ soñunda milliy neşirlerimizden biri, Yañı dünya gazetası özüniñ yüz yıllığını qayd etti. Ve biz hatırlaymız ki, tantanalı sürette de bu kün, bu tarih qayd etilgen edi. Bugün bizim yayınımıznıñ esas mevzusı aynı bu Yañı dünya gazetasınıñ tarihı, onıñ şimdiki faaliyetidir. İşte, musafirimiz, Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri, Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azası Seyran Suleyman. Seyran bey, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, çoq memnünim. Baqıñız, ayttıq, Yañı dünya gazetası öz yüzyıllığını qayd etti. O, kerçekten büyük tarih, em de gazetanıñ da tarihı, tecribesi büyük. Keliñiz, onıñ bütün bu vaqialarnı, tarihiy vaqialarnı hatırlayıq. Yani, gazeta ne senesi açıldı, tesis etildi, onıñ başında turğanlar, birinci muarrir kim edi? Şimdi belli ki, 1918 senesi, yani bu inqilâbiy vaqialardan soñ Mustafa Subhi degen bir ziyalı adam çıqarıp başladı Yeni Dünya adlı gazetanı arap urufatında. Birinci sanı çıqqan soñ, arap urufatında, bu gazeta tek Qırımda degil de, yani Moskvada olsun, Qırımda ve atta ki Kavkazğa da, o regionlarda da darqatıla edi o birinci yıllarda. Soñra gazetanıñ baş muarriri Mamut Nedim oldı. Ve diger ziyalılarımız, yani İsmail Gasprinskiyniñ izinden ketken, tilimizni inkişaf ettirmek içün medeniyetimizde, edebiyatımızda müim yer tutqan belli şahıslar bu gazetanıñ baş muarrirleri oldılar, bu gazetada çalıştılar. Yani qararnen on yıl devamında gazeta arap urufatında çıqarıldı, qırımtatarca. Qırımtatar tilinde. Qırımtatar, ebet, qırımtatar tilinde. Soñra latin urufatında çıqıp başladı. Latin ariflerinen ve professor İsmail Kerimovnıñ yazğanlarına köre, bu gazeta bizim milliy, tamam milliy bir entsiklopediya derecesine köterildi zamannen. Ve o, sözniñ tam manasında Terciman gazetasınıñ devamcısı kibi oldı. Yeni Dünya gazetası. Çünki o devirde, mına şimdi Allağa şükür bar elimizde eski sanlar, arap urufatında olsun, latin urufatında çıqqan eski sanlar bar bizde. Anda bütün mına o devirdeki hayatımız, zaten gazetağa Hayat küzgüsi deyler, o devirdeki Qırım, Qırımnıñ hayatı, bizim halqımıznıñ hayatı tamam ile aydınlatıla. Ve daa çoq gazetada daa çoq medeniy mevzularğa yan berile, medeniyet, sanat, edebiyat. Yani Yeni Yeni Dünya gazetasınıñ esas mevzuları bu bu edi. Bu bu saada bu mevzularnı olduqça keniş, tafsilâtlı aydınlatıla edi daimiy sürette gazetamızda. Şimdi, meselâ, kerçekten de yüz yıl evelsi evelki teatrimizniñ faaliyetini, edebiyatımıznıñ, medeniyetimizniñ ceryanını, inkişafını ögrenecek olsaq, şu gazetadan faydalana bilemiz. Ve soñra belli ki, tek Qırımda degil, bütün türkiy ülkeler arasında, Sovetler Birliginde kirill elifbesi kirsetildi ve Yañı dünya oldı. Yeni dünya degil de, Yañı dünya adınen çıqıp başladı gazetamız. Lâkin, yani urufatları deñişse de, tili deñişmedi. Tili daima qırımtatar tilinde, tolusınen qırımtatar tilinde çıqa edi ve bugünge, bugünki künge de çıqa. Yani, şimdi cenk vaqtında, cenkten ögüne o Yeni dünya, Yañı dünya yerine Qızıl Qırım adı berildi gazetağa. O, bizim milliy areketimizniñ esas sımalarından biri Ceppar Akimov Şair rahmetli Seytumer Emin, olar yolbaşçılıq yapqanlar Qızıl Qırım gazetasına. Baqıñız, adı qaç kere deñişse de, amma bu aynı bir gazeta qaldı. Ebet, ebet. Yani adlar, tabi ki, tek bizde degil, başqa neşirlerde de bar tarihında adları deñişe tura. Lâkin negizi qala. Ve şimdi mına sürgünlik devrinde tabi ki bir müddet bir boşluq oldı, toqtap qaldı gazeta. Soñra Lenin bayrağı adınen çıqıp başladı gazetamız. Ve sürgünlikte qırımtatar tilini saqlap qalğan, edebiy qırımtatar tilini saqlap qalğan Lenin bayrağı desem, qabartuv olmaz. Çünki ne qadar adamlarnı bilem, olar deyler, sürgünlikte biz ana tilimizde mektep körmedik, universitet körmedik ve yañı Lenin bayrağı gazetasını oqup, biz öz tilimizni ögrendik, edebiy tilimizni ögrendik. Eger olmasa edi, bir tasavvur eteyik, bir olmasa edi sürgünlik devrinde Lenin bayrağı gazetası, Em kerçekten de edebiy tilni ögrendiler, çünki gazetada edebiy til. Edebiy tilni, yani ve meselâ, cenkten evel gazetacılıq saasında çalışqan insanlar devam ettiler gazeta işlerini ve yavaş-yavaş yaş qalemlerini celp ettiler. Şimdi mına kimni alsaq, Uriye Edemova olsun, rahmetli Şakir Selim olsun, Bilâl Mambet, Nice-nice bizim bugünki zemaneviy yazıcılarımız, olar deyler, biz tilimizni Lenin bayrağı gazetasına kelip ögrendik. Soñra yazıcı oldular, ana tilinde kitaplar çıqarıp başladılar. Luğat yoq ortalıqta. Ve birinci luğat parçaları Lenin bayrağında basıldı sürgünlikte. Bu da müim. Siz ayttıñız ki, bütün medeniy haberler, yani teatrnen bağlı olsun, edebiyatımız, tarihımız ile bağlı olğan malümat o devirde, cenkten evel basıla edi. Amma kerçekten de o devirdeki ayatnıñ bir nümüneleri, insanlarnıñ yaşayışı, ömür tarzları aqqında da o saifelerden bilmek ve ögrenmek mümkün. Ebet, meselâ, sürgünlik devrinde bizim milliy cenk qaramanları aqqında, cenk qaramanları, cenk iştirakçileri aqqında ilk maqaleler, Amet-Han Sultan olsun ve nice-nice diger insanlarım aqqında birinci maqaleler Lenin bayrağında basıldı. Ve bu da bizim halqımız üstüne leke taşlağanlar ne qadar yañlış iş yapqanlar köstergen edi. Çünki bu isbat edi, tasdiqlay edi, bizim halqımız cenkte biñlernen, on biñlernen qırımtatarlar cenkte fedakârane, cesürane cenkleştiler. Ve olar aqqında, olarnıñ ayatları aqqında ilk Maqaleler yañı Lenin bayrağı gazetasında basılğan edi ve soñra yazıcı Ablâziz Veli bu materiallar esasında ayrı kitaplar çıqardı. Büyük bir iş yapıldı. Allağa şükür, devam ete gazeta, yani bir arhivde qalmadı, arhivde eski sanlar bar, lâkin şimdi er afta biz yañı sanlarını ala bilemiz. Büyük bir Muazzam bir tarihı olğan gazeta bugün de yaşay. Yani bu bir ğurur duymaq kerek bundan halqımız. Siz ayttıñız ki, evelki birinci belki de nushaları, bu birinci yılları çıqqan gazetanıñ nushaları saqlanıp qaldı. Olar ne yerde şimdi? Olar tabi ki, çoq yıllar devamında olsun Moskva kütüphanelerinde, Sankt-Peterburg kütüphanelerinde saqlana ediler. Olarnıñ nushaları Köçürme nushalarınıñ çoqusı şimdi İsmail Gasprinskiy adına Milliy kütüphanemizde saqlana. Yani olarnı bir araştırmaq, alıp oqumaq imkân bar. Ebet, ve esas bu işni, bu işke siltem bergen professor İsmail Kerimov. Yani o sovet devrinde, yetmişinci, sekseninci seneleri Özbekistandan barıp, Moskvağa, Sankt-Peterburgğa barıp, künlernen, aftalarnen anda oturıp, Eski şu Yeni dünya olsun, başqa neşirlerimiz olsun, episiniñ bir bibliografiyasını, materiallarını, neler, cedvelini tizip, kopiya çıqarıp, bu işni başlağan edi. Şimdi yaş mütehassıslar da bu işni devam eteler ve bu, nasıl deyim, güzel bir iş. Seyran bey, baş muarrir vazifesini eda etesiñiz. Siziñ içün, şahsen siziñ içün bu büyük tarihqa ve büyük böyle bir mirasqa saip olğan gazetanıñ muarriri olmaq ne demek siziñ içün? Şimdi, biledirsiñiz, men studentlik devrinde bizim ustazımız, rametli Yunus Kandım, şair Yunus Kandım bizge ustazlıq yapqan edi ve gazetağa çalışmağa meni davet etken odır. Yani, belki de başqa bir yolnen keter edim men, başqa bir saada çalışır edim, eger o adam olmasa edi. Yunus Kandım rametli dedi, böyle bir gazetamız bar, ana tilimizde çıqa, büyük bir tarihı bar, güzel, nasıl deyim, o qadar bir küçlü qalem saipleri çalıştılar bu gazetada ve çalışmağa devam eteler. Biz seni işke celp etmek isteyik degende, men razı oldım ve peşman olmadım degende, çünki kerçekten de tecribe arttırdım ve devamlı vaqıt, meselâ, gazetada mesül kâtip olıp çalıştım, yetekçi muarrir olıp çalıştım, bugün de baş muarrir olıp çalışam ve bir, nasıl deyim, bir, bir taraftan quvanam, böyle bir gazetada, milliy gazetamızda çalışam, diger taraftan büyük bir mesüliyet üzerimde. Çünki menden evel çalışqan ne qadar büyük insanlar bu gazetağa yolbaşçılıq yaptılar ve bu seviyeni tüşürmemek degen dayın, seviyeni tutmaq ve gazetanıñ printsiplerinden taymamaq, ileri ketmek menim içün çoq müimdir. Gazetanıñ zemaneviy bir faaliyeti aqqında söz yürüteyik. Endi abune kampaniyası başlandı. İşte, keliñiz, bu aqta da ikâye etiñiz. Tirajı ne qadar, abunecilerniñ sayısı, siz abunecilerni celp etmek içün neler, nasıl iş alıp barasıñız? Bugünki zamanda internet olğan soñ, tabiy ki, er kes internetten faydalana ve gazeta, kâğıtta çıqqan neşirlerniñ rolü eksildi. Bunı er kes añlay, degen dayın. Lâkin biz ümüt dünyası degen dayın, biz ümüt, ümütimiz bar, biz devam etecekmiz öz işimizni, em kâğıtta çıqaracamız gazetanı ve yavaş-yavaş internette de saytımız olacaq, böyle bir planımız da bar, sayt açmaq. Ve daimiy körüşüvler ötkeremiz abunecilernen, oquyıcılarnen. Yani hatırlatamız, eger, meselâ, yarım yılğa yazılğan olsañız, unutmañız, müddet kelgende devam etmek kerek. Yani şimdi. İnsan yazılmağa istese, er aymı yazıla bile ya da yarım yıl, bir yıl? Er ay, ebet, ebet. Çoqusı adamlar, meselâ, yıl soñuna keleyatqanda, bir kereden ya yarım yılğa, ya da bütün yılğa, kelecek yılğa yazıla. Amma bazıları, meselâ, unutalar yazılmağa. Meselâ, dekabr ayında unuttı yazılmağa, yanvar ayında unuttı yazılmağa, soñ bara fevral ayında yazıla, abune ola gazetağa, kelecek aydan, yani mart ayından kelip başlay gazeta. Yani er ay yazılmaq mümkün, eger unutqan olsañız. Yıl devamında abune devam ete. Tirajımız biñ olsa, demek biñ Abuneci biñ qoranta ala Yañı dünya gazetasını. Er bir qorantada, meselâ, üç adam olsun, beş, altı adam olsun, anda da bir qaç adam oqusa gazetanı, yani böyle bir potentsial oqucılarımıznıñ dairesi ziyadece, biñ degil, Ziyadece, yani bir qaç biñ abuneci, oquyıcımız bar. Lâkin elbette ki, ister edik ki, daa ziyade olsun abuneciler. Meselâ, ana-baba ana tilinde çıqqan neşirlerni evinde oqusa, o, öz balasına da bir örnek köstere, bir ibret köstere. Ve balası da, torun da alıp oquycaq, inşalla, ileride. Biz köremiz ki, içtimaiy ağlarda, internette siz biraz bir anons kibi beresiñiz, yani bir maqaleniñ başını ya da mevzusını belgileysiz ve soñunda devamı kelecek sanda. Ebet, biz. Yani bir haber bermek. Yani bir sıra içtimaiy ağlarda bizim gazetamıznıñ da çıqqan bazı meraqlı materiallarnı biz paylaşamız. Er afta berip turamız, lâkin biz metinni tolusınen, maqaleni tolusınen bermeymiz. Birinci abzatslarını beremiz, devamını gazetada oquñız dep yazamız. Gazeta oqumaq ile tilni ögrenmek ya da insan bilse daa da ziyade inkişaf ettirmek mümkünmi? Çünki insanlar belleyler ki, gazeta tili biraz qıyın, mürekkep til. Bizim vaziyetimizde Ana tilimizni ögrenmek içün şu milliy neşirlerimizniñ, Yañı dünya gazetanıñ emiyeti pek büyüktir. Yani ne qadar, kene deyim, ne qadar adamlar gazeta oqup, öz ana tilini ögrendiler. Edebiy tilimizniñ küzgüsi, edebiy tilimizniñ negizi matbuatımızdadır. Yañı dünyanı oqup, Qısqa vaqıt içinde, daimiy sürette oqusa adam, qısqa vaqıt içinde mıtlaqa ögrenecek edebiy tilimizni. Edebiyatçı olaraq, mına da şiirler yazasıñız, şairsiñiz, nasıl tevsiye berer ediñiz? İnsan, misal, oquy, bazı bir sözlerni, kelimelerni añlamay. Manasını añlamaq içün daima luğatqa baqmaq kerek, vaqtı, misal, az. Mında nasıl usuldan faydalanmaq mümkün? Şimdi oquğanda mıtlaqa elinde qalem olmaq kerek. Qalem, qarandaş olmaq kerek. Ve oquğanda sen añlamağan Sözlerni, ibarelerni tübüni sızasıñ. Daa bir tevsiye bar, ayrı bir defter tutıp, şu defterge köçüresiñ bu añlaşılmağan sözlerni. Yani vizual şeklinde degende, er taraftan sen, seniñ aqlıñda qala o sözler. İbareler olsun. Elbette, luğattan olsun, esli-başlı adamlardan sorap, onıñ manasını añlamaq mümkün, yazıp alasıñ. Yani defter olmaq kerek. O defter em kâğıtta ola bile, em de bir şimdi zemaneviy nelerden faydalanıp, planşette olsun, anda da bir neler açıp, anda da yazmaq, qayd etmek, özüne bir şahsiy bir luğat yapmaq mümkün. Adam, yani, meraqlansa, öyle bir yolnen ögrene bile. İlle ki bu maqalede qullanılğan. Ve bazı sözler luğatta olmay bile. Şunıñ içün siz şahsiy luğatıñıznı alıp barasıñız, yazasıñız, qayd etesiñiz özüñizge. Amma o kerçekten iş olacaq, yani adiy bir oquv. Arekette bereket, bir şey yapmasañ olmaz. Amma belki de tek birinci vaqıtları, çünki soñ insan alışa. Ve yaşlarğa, mesele, şimdi smartfonlarğa Köçürmek, yüklemek mümkün elektron şeklinde luğatlarımıznı. Bar böyle bir fursat, imkân. İşte, kâğıtta olmasa, işte, smartfonğa yükleysiñ, luğatın daima yanında luğatın bar, meselâ. Bazı sözler bar anda, çoq sözler bar anda. Olmağan sözlerni endi özüñ özüne qayd etesiñ, tercimesini sorap bilesiñ. Siziñ fikiriñizce, devir talabı nasıl? Yani oquyıcılar şimdi daa ziyade büyük kölemli maqalelerni oquylarmı ya da böyle qısqa mündericeli maqalelerni? Kerçekten, men oquyıcılarnen laf etem, çoqusı dey, biz qısqa-qısqa materiallarnı, qısqa-qısqa maqalelerni oquymız gazetanı açqanda. Amma bazı materiallar, maqaleler bar, bazı mevzular bar, anda netip olamaysıñ, qısqa etip añlatıp olamaysıñ. Mecbursıñ. Olsa bütün mevzu açıqlanmaz. Ebet, mecbursıñ kenişçe yazmağa. Lâkin, elbette, meselâ, jurnalda Mümkün, büyük-büyük kölemli eserler basmağa, bizde ise gazetanıñ formatı imkân bermey. Bunıñ içün biz kimerde qısqartamız. Büyük kölemli materiallarnı, maqalelerni biz kimerde qısqartamız, mecburmız. Qısqa şekilli de olsa, bu yazğan, bu jurnalist, mühbir, mühbirniñ üstünde de büyük mesüliyet ola, çünki o, Esas şeylerni, esas şeylerni qısqa esas şekilde müim bermek kerek. Ebet, ebet. Til ustalığı kene Ebet, de. ebet, ebet. Anı böyle bir yolnen ketemiz. Biz köremiz ki, gazetada böyle malümatlardan, haberlerden, maqalelerden ğayrı, edebiy eserlerden parçalar da bastırıla. Siziñ fikiriñizce, bu usulnıñ faydası ve emiyeti nede? Biz evelki gazetamıznıñ evelki, nasıl, tarihını köz ögüne alıp, bu ananeni devam etemiz. Yani biz şu medeniy mevzular, medeniyet, sanat, edebiyat mevzularını daimiy surette aydınlatamız. Din, tasil ve ilâhre başqa mevzular da aydınlatıla. Lâkin bu medeniyetnen bağlı maqaleler o daimiy surette berile. Ve oquyıcılarnıñ nasıl meraqlandıra, oquyıcılar çoqusı bizge telefon açıp ya da körüşkende deyler, böyle bir çoq şeylerni biz ögrenemiz. Abibulla Odabaş degeni kibi, milliy neşir halqqa yol köstermek kerek. Biz de bu halqqa nasıl yol kösteremiz? Bu yol ana tili yoludır, medeniyet yoludır. Em de kene de Er taraftan aydınlatmaq. Edebiyatnen tanış olmaq, belki de insan kitapnı alıp oqumaz. Bizde, meselâ, daimiy ayda bir kere mıtlaqa çıqa Balalar dünyası rubrikamız bar ve Halq ağız yaratıcılığı rubrikası bar. Bu nelerde, rubrikalarda, saifelerde berilgen materiallarnıñ, maqalelerniñ çoqusı birinci kere berile. Yani bundan evel iç bir yerde basılmağan materiallar, maqalelerdir. Sağ olsun bizim gazetamıznıñ hadimi Ayşe oca Kokiyeva olarnı azırlay, tapa. Ne qadar çoq yıllar devamında o bütün Qırım boylap, ta o sürgünlikte de bu esli-başlı adamlarnen körüşip, folklor nümünelerini yazıp alğan edi ve ilk kere olar bizim gazetamızda basıla. Edebiyat, edebiy parçalar da basıla. Professor İsmail Kerimov bizdeki eski edebiyattan bazı parçalarnı arap urufatından kirilcege keçirip bizge bere. Bizde basıla birinci kere. Çoqusı adamlar, yani birinci kere bizim gazetamızda o zengin folklor nümünelerini, edebiy nümelerini oqup Ögreneler bizim gazetamızda. Bazıları şaşalar, biz haberimiz yoq edi, biz, bizde böyle bir yazıcılarımız, bizde bir o qadar güzel bir bediiy tilnen yazılğan eserlerimiz olğan eken, dep neteler, meraqlanalar adamlar. Mevzuat dairesini biraz kenişletmek içün bu yañı rubrika kirsetmek, yañı bölükler kirsetmek meselesi ne qadar sıq kirsetesiz? Bizde esasen başqa temelli gazetalarda kibi daimiy rubrikalarımız bar ve olarğa esaslanıp biz gazetanı çıqaramız. Lâkin, tabiy ki, zamanına köre yañı-yañı rubrikalar da kirsetile. Şimdi bilesiñizmi, bu soñki bir-eki yıl içinde gazetamızğa bir qaç yaş hadim İşke keldi, çalışıp başladılar, Vesile Menusman, Naile Reşitova, Nazife Abibulayeva. Bu genç qalemler de bazı tekliflerde bulunalar, teklif eteler, keliñiz böyle bir mevzularnı da aydınlatayıq, böyle bir rubrika kirseteyik. Ve meraqlı bir rubrikalar, mevzular teklif eteler. Men memnünim, meselâ, ümüt bar, bu bu hadimlerimiz ileride Bizim işimizni devam etecekler. Bu kadrlar meselesi dediñiz. Qıdırğanda, belki de esas şartıñız ya da talabıñız barmı? Ana tilini bilmek, yani kelgen genç bir insan, o, öz ana tilini bilmek kerek ve öz fikirlerini ana tilinde ifade ete bilmek kerek, yazılı şekilde. Ve biz, elbette ki, başta işke qabul etmezden evel baqamız. Maqaleler yaza adam, biz baqamız, nasıl yaza, til seviyesine baqıp, soñra işke celp etemiz. Yazıq ki, bizde mahsus milliy neşirlerimiz içün jurnalistler azırlanmay. Şunıñ içün filologlarnı işke celp etemiz. Lâkin. Soñ biraz ögretedirsiz, bir şeyler Ögretemiz, ebet. Bu, aslında, bu icadiy bir iş. Eger insanda özünde bir istidat olsa, özü de bir icadiy bir insan olsa, tez bu ceryanğa tez qoşula. Siziñ fikiriñizce, şimdiki bizim devirimizde jurnalist, mühbir nasıl hasiyetlerge saip olmaq kerek? Faal, faallik, faal olmaq kerek. Er bir saada faallik köstermek kerek. Yani er bir yerde faal iştirak etmek kerek, halqnıñ içinde olmaq kerek. Hususan, ana tilinde milliy neşirlerimizde çalışqan hadimler daima halq içinde bulunmaq kerekler, halqnıñ problemleri ne, Ne halqnı ne quvandıra, ne kederlendire, bunı. Ne meraqlandıra, belki de ne aqqında yazmaq kerek. Ebet, ebet. Halq bizge esas mevzunı, adamlar, adiy avam halq bizge esas mevzu bere, bir ilhamdıra, ilhamlandıra, ruhlandıra bizni. Çoqusı yaşlarğa bağlı. Olar elindedir, yani kelecek. Yayınımıznıñ devamında bir qaç kere edebiyat aqqında söz yürüttik. Endi siz de edebiyatçı olaraq, siziñ fikiriñizce, şimdi bizge daa angi janrdaki eserler daa ziyade kerek? Kene de oqumaq içün, yaşlarnı celp etmek içün. Şimdi bütün edebiy janrlar, olarnıñ episi kerek, episi müim. Şimdi bizde esasen mına genç qalemler şiirler yazalar, ikâyeçikler yazalar. Men ister edim ki, esse yazsınlar, oçerk yazsınlar. İnşalla, pyesa yazacaq qalemler de olur. Pyesa da çoq müim, dramaturgiya. Lâkin ileride roman yazmaq içün, yaza bilmek içün yaş qalem saibi şimdiden Qısqa esse olsun, oçerk olsun, olarnı yazıp baqmaq kerek. Yavaş-yavaş soñ ögrenir, çünki, meselâ, yazıcı Şamil Alâdin de bir kereden yazmadı büyük kölemli eserlerni. O da şiirden başladı, soñ yavaş nesirge keçti, ikâye-ikâye yazdı. Soñ başqa mevzularnı da aydınlattı. İşte, kene de yayınımıznıñ soñunda keliñiz, seyircilerimizniñ içün hatırlatayıq. Demek, Qırımnıñ er angi poçta bölüginde. Ebet, bütün Qırımda er angi poçta bölüginde er kes gazetamızğa istegen vaqıtta yazıla bile. Ve er ay gazetamızğa ana tilinde çıqqan renkli, salmaqlı, mündericeli bir gazeta kelecek. Seyran bey, çoq sağ oluñız. Muvafaqiyetler tileymiz gazetañızğa, bütün siz ile birlikte çalışqan insanlarğa, mühbirleriñizge. Bizni quvandırıñız. Güzel-güzel salmaqlı maqalelerni oquyıq, gazetamız devam etsin faaliyetini. Çoq sağ oluñız güzel tilekler içün, çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzere.